Yan guys, oh, yung helper ko ngayon, oh, tinuturuan ko na mag panel beating din. Ayan, oh. Nagre-repair na po yan ng bumper, oh. Diba? Yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh. Oh. Saan ka pa? Ayan na po siya, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, oh. Ituloy mo lang. Boom. Lam, boom, boom. Ayan ang bagong panel beater. Oh, ayan, oh. Siya nga tingin dyan, oh. Talaga, oh. Sa tingin man dyan, oh. Wow. Bago yan, oh. Bago panel beater, babae. Oh, help ka ka. Ha, good luck. Nice job. Good work. Ayan, oh. Tira na naman si Milet, oh. Tira na naman ang bumper, oh. Matindi. Yan, oh. Yan. Galing. Punit. Diba? Ano, init naman. Ayan, oh. Iniinit, oh. Talaga. Mabilasik na yan, oh. Tingnan. Wow. Ayan, isang bumper po ng Mazda tinira. Ayan na naman, oh. Ayan, magaling.